et tänane seminar on ju mõeldud kõigile täienduskoolituse asutustele, kes on siis registreeritud Eesti hariduse infosüsteemis, kellel on siis esitatud täienduskoolituse majandustegevusteade või siis saadud tegevusluba ja siis sellega seotult siis ka täiskasvanute koolituse seaduse nõuded kohalduvad. Et kui näiteks te olete asutus, kellel seda täienduskoolituse majandustegevusteadet ei ole, aga te ka koolitate ja koolitate näiteks eraturgu, siis need TAKS-i nõuded ja ka need täiskasvanute koolitaja nõuded tegelikult ei kohaldu. Et just see võtmesõna ongi siis majandustegevusteade ja tegevusloa olemasolu. Et just, jah, aitäh Riina selle täpsustuse eest. Aga läheme edasi. Nii. Nüüd siis järgmine plokk olulistest väiksematest muudatustest, millega siis iga asutus, kellel siis see majandustegevusteade on esitatud või tegevusluba olemas, et ikkagi võiks olla ka kursis. Et punkt 1, koolitusteave avalikustamine, et see plokk siis. Et nii. Et TAKS-is on siis 10 aastat olnud siis see nõue, et kõik asutused, kes meil siis EHIS-es majandustegevusteate või siis tegevusloaga on, peavad oma veebilehel avalikustama siis koolitusteavet ja selle veebilehe link on siis kantud Eesti hariduse infosüsteemi majandustegevusteate juurde. Ja nüüdsest on selles nõudes tehtud väike muudatus ja see siis puudutab siis seda, et koolitusteavet võib siis lisaks kodulehele avaldada ka muus avalikult ligipääsetavas digikeskkonnas. Et see tähendab seda, et lisaks tavapärasele kodulehele võib kasutada ka teisi digikanaleid, nagu näiteks blogid. Et tõesti blogisid on siin ka varasemalt kasutatud päris edukalt koolitusteabe avalikustamiseks, aga eelmine TAKS-i redaktsioon seda ikkagi ei lubanud. Nii et nüüd siis lubab, et peaasi on see, et see info oleks kõigile vabalt ja siis ka lihtsalt kättesaadav, ilma siis, et oleks veebileht või digikanal siis parooliga kaetud. Ja avalikustada tuleb siis endiselt kogu oluline info, mida siis TAKS nõuab, on need siis õppekavad, on need siis koolitajate õpi- ja töökogemuse kirjeldused, õppekorralduse alused, kvaliteedi tagamise alused. Et loomulikult sotsiaalmeedia kaudu võib koolitusi tutvustada, turundada, aga see ei tohiks olla ainus ametlik kanal majandustegevusteate lingiga. Et ametlik koolitusteave peab olema ikkagi leitav püsivas ja avalikus digikeskkonnas. Et meie käest on küsitud, et kas koolitusteabe avalikustamiseks sobib ka Facebook. Ja ausalt öeldes me ei ole leidnud ühtegi Facebooki lehte, kus siis koolitusteave oleks esitatud sellisel viisil, mis oleks siis tõesti, et kergesti leitav, struktureeritud, püsivalt kättesaadav. Et seetõttu tõesti Facebook ei saa siis pidada siis ainsaks sobivaks kanaliks koolitusteabe avalikustamiseks, et loomulikult Facebook turundamiseks täiendava teavituskohana loomulikult hea igatpidi, aga siis majandustegevusteates ikkagi
ei piisa Facebooki lingi lisamisest. Nii, ja TAX-i on lisatud ka see, et uuena, et koolitusteave veebilehtedel peab olema ajakohane, kergesti leitav ja üheselt mõistetav. Et tõesti, need sõnad võivad esmapilgul tunduda mõnevõrra subjektiivsed. Aga siiski need aitavad kindlasti kaasa paremale kasutajakogemusele ja läbipaistvusele. Et siinkohal ongi oluline rakendada talupojatarkust, esitada koolitusinfo nii, et see oleks lihtsalt leitav ja arusaadav ka neile, kes ei ole valdkonnaga põhjalikult tuttavad. Et selge ja loogiliselt üles ehitatud veebileht aitab tagada seda, et potentsiaalsed tõesti õppijad, tellijad, samuti ka rahastajad leiaksid siis vajaliku koolitusteabe kiiresti üles ja saaksid ikkagi selle põhjal teha teadlikke otsuseid koolituste valikul. Et miks sellised sõnad ka seadusesse lisati, et tõesti, et varasemalt meil on esinenud probleeme sellega, et koolitusi info on ebaselge, aegunud. Et kui me räägime nüüd kergesti leitavusest, et mida see siis üldse tähendab, et koolitusteave peaks siis olema eristatavas kohas, on see siis menüüs, kuskil esilehel, nähtava lingina, et ei oleks vaja teha 10 või isegi 100 klikke, et selle infoni jõuda. Et tõesti, kahjuks meie järelevalve kolleeg ei ole siin, aga sellised juhused on täiesti olnud, kus info on nii ära peidetud, et ka temal on olnud väga keeruline selleni üldse jõuda, et mis me siis räägime tavaõppijatest või inimestest siis tänavalt. Et see kergesti leitav võikski tähendada seda, et veebilehel on siis selged pealkirjad, kategooriad, loogiline struktuur, on need siis koolitused, on need siis õppekavad, pealkirjad, registreerumine. Et üheselt mõistetav koolitusteave tähendab siis seda, et huviline potentsiaalne õppija, tellija saaks siis selle info põhjal selge ja täpse ettekujutuse, et millise koolitusega on siis ikkagi tegemist, et kellele on see mõeldud, kuidas see toimub, mis see maksab, et ei tohiks jääda kahtlusi ega suurt sellist tõlgendusruumi. Nii. Ei, mul on ikka üks asi veel rääkimata, et siin teine täpsustus, et TAX-i on lisatud siis täpsustus, mis puudutab tellimust koolituste puhul teabe esitamist, on ju. Et kui on tegemist tellimuskoolitustega, need on siis mõeldud spetsiaalselt ühe tellija vajadustest lähtuvalt koolitusi, mis tõesti toimuvad tellija ja siis koolitusasutuse kokkulepitud tingimustel. Nad on suunatud konkreetsele sihtrühmale, näiteks konkreetse ettevõtte töötajad. Et need koolitused ei ole mõeldud siis laiemale avalikkusele, inimene tänavalt neile registreerida ei saa ja seetõttu nende koolituste info ei ole siis, seda infot ei ole siis vaja ka siis kõigile avalikustada oma veebilehel. Ei õppekavasid ega koolitajate andmeid. Et selline info jääb siis piiratuks, et tõesti, et tellija ja koolitusasutuse enda kokkulepped. Ja meilt on küsitud ka seda, et kui on tellimuskoolitus, on ju, et kas siis peab ka õppekava koostama.
Et vastus on jah, et õppekava tuleb ka koostada tellimuskoolituste puhul. Jah, seda ei tule avalikustada, aga õppekava on ikkagi oluline alus, mille põhjal siis tellijale siis koolitust tutvustatakse, lepitakse ju täpsemalt eesmärkides kokku ja siis ka rätsepa tööna ju ka sisu kokku pannakse. Et ilma õppekavata ei saa ju tegelikult koolituse sellist eesmärgipärasust üldse hinnatagi. Et selline sisuline raamistik tuleb ju ikkagi luua. Et siis hilisemaid selliseid vastastikuseid arusaamatusi vältida. Lähme järgmise muudatuse juurde. TAKS-i muudatuste kohaselt peab siis täienduskoolitusasutus tagama siis ka selle, et kogu koolitusega seotud teave oleks avalikustatud veebilehel ka eesti keeles. Et see tähendab siis seda, et koolitusasutuse veebilehel või siis muus avalikult ligipääsetavas digikeskkonnas peavad olema siis eesti keeles kättesaadavad ka kõik olulised materjalid, mida ma siin mitu korda olen varasemalt rääkinud, õppekavad, õppekorralduse alused, kvaliteedi tagamise alused, koolitajate andmed. Et selle eesmärk on siis see, et ka siis tööandjad, riigiasutused, teised huvilised saaksid ikkagi täieliku ülevaate pakutavatest koolitustest, nendega seotud tingimustest ka siis riigikeeles. Et see aitab suurendada läbipaistvust ja ka sellist tarbijakaitselist raamistikku, et loomulikult keelenõude selline praktiline rakendamine vajab sellist läbimõeldud lahendust, et meie kellelegi ette ei kirjuta ja seda me ka ei eelda, et peab olema 2 veebilehte, kindlasti mitte, et see võib olla topeltkeelne veebileht, võib olla eraldi lehel alamleht, eestikeelne info, et kui näiteks koolitusasutuse koduleht on näiteks inglise keeles või on siis vene keeles, tuleks siis näitena jälle, et näitena eraldi siis lisada sektsioon, et teave eesti keeles, kuhu on siis koondatud vajalik info õppekavade ja muu kohta. Et kindlasti tuleks siis kodulehel ka siis veebilehel siis eristada visuaalselt, et kus see eestikeelne info siis ikkagi on, et kas siis vastavad nupud või viidad või siis lipusümbolid keelte vahetamiseks, et ei piisa ainult sellest, et kui on selline lühikene kokkuvõte, et tegeletakse ka koolituste pakkumisega, et see on liiga üldine kirjeldus. Ja võib-olla ka siis siia ka selline ääremärkus, et mõlemas keeles, kui on, või ka siis 3 keeles, et ju oleme selliseid veebilehti ju kohanud küll ja väga, väga hea, kui see ka on mitmes keeles avalikustatud, et mõlemas keeles esitatud info peab olema siis ka sisuliselt sama, et eesti ja võõrkeelne info siis sisuliselt identsed, et siis vältida sellist ebaselgust ja arusaamatusi või siis ka sellist ebaõiglast kohtlemist. Et seniste veebilehe seirete käigus tegelikult HTM on selliseid juhtumeid avastanud, et eesti ja võõrkeelne koolitusteave tegelikult ei ühti, et eesti keeles on üks sisu ja inglise või vene keeles on sisu hoopis erinev, et kõikides keeltes, milles siis koolitusteavet tutvustatakse, et see peab siis olema täpselt sama teave, et siis tagada tagada või siis vältida siis hilisemaid arusaamatusi, et on need siis
hinnastuse sisu või siis osalemistingimuste osas.